Lun kalan tengku kem lah hebat dan ulun lema. Lun duhan tenang awah badan rasa mehmo. Pukehnya kata ka rasa cinta ka ditimo. An elun ten hati rote fikir sampai bengo. Nyoban kejadian gawang pernah lun rasakan. Ale pakan menan han lun tu ban roji teka. Ulun sidro santri hanapan tasnya pacaran. Pelang ditungkunyan kadang kelena rasa. Keserelang hati awet tapi ke masa depan. Bagatan awak dalam lumpur terbayang-bayang. Nya kitab golong jer sabe tengat bak meulang. Pulang wate besang lumpur ka dalam awan. Menyoteng ku Tuhan sang hante ka perasaan.